warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada terima kasih Om Mukhtar ya. Iya. Ketemu lagi sama saya Sabar Bokir masih di konten Baba Mandra. Pokoknya ini kita lagi bahas tentang salah satu budaya yang ada di Betawi. Nah, ini saya nggak sendiri, saya ditemenin oleh cacing krowo. Bu, Bang Mukhtar. bahas masalah apa, Bang? Ini ntar ada kita bahas. Ntar Tapi aja. jangan lupa buat abang po, encang cingnya babe yang ada di mana aja. Ya. Nah, sambil nonton jangan lupa tuh jarinya di subrek, di like, pencet loncengnya ampe meletet. Iya, bener Itu, itu. itu aja. Iya. Bang. Ah. Ini makanan nggak boleh colek ini kita. Ya makanya gitu yang pantangannya apaan ini lu makanan? Ada Lah ini kan pantangannya. tuan rumahnya belum ada. Jadi nggak sopan kalau kita ngambil. Jangan diambil dulu, Bar. Lah. Ya kan kita nungguin. Lah iya ya. Nungguin. Ini orangnya ada nggak nih? Bau-baunya mah ada. Iya. Tadi Iya. Tadi mau gue begitu, dia kata, "Ah, Bang Haji ada Iya. lagi madang." Oh, iya madang. Madang apa yang di Aceh? Madang. Ya udah, kita sapa langsung yang punya DPR. Nah, assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Ada orang. Ya, ada, Bar. Ada gua. Iya, iya. Gua lagi dengerin lu pada ngoceh. Iya, ini mau ngambil itu belum ditawarin jadi kagak berani. Jangan kalau belum ditawarin sama yang punya rumah jangan suka kebangetan rajin. Iya. Cuplak caplek. Coba, coba. Apalagi pakai bahasa kata menyerobot Oh, zaman iya. sekarang. Nggak boleh. Kan setiap namanya manusia hidup itu ada etika. Ada. Iya. Ya, jadi sopan santun kudu dirawatin, kudu jangan diilangin karena dengan ucapan bisa jadi masalah. Benar. Ya, Iya. masalah yang bakal jadi korban bukan cuma nama baik, tapi harga diri termasuk jiwa kita juga bisa terancam. Tuh, Bar. Jadi yang namanya bahasa kan kalau enak paling kagak, Iya. temen dari kagak bisa jadi banyak. Bisa jadi Benar. banyak. Dari ucapan juga kagak bener, teman bisa jadi musuh. Iya. Jauh. Nya kenal kagak mau, Iya, rejeki jauh. benar. Lah karena hidup di sini yang namanya di dunia ini jangan orang masih hidupnya. Meninggalnya aja kudu ninggalin dengan bahasa perilaku yang baik. Bagus. Benar. Nama. Karena yang namanya hidup mah orang butuh orang tetap aja ada. Kudu dirawatin, kudu dipegang. Manusia itu nggak bisa hidup sendiri. Kagak, Ya. Wah, bener. Karena yang namanya hidup mah kapan butuh manusia. Benar segala sesuatunya atas izin dan ridhonya Allah. Tapi melalui pelantara manusia Iya, kapan benar. gitu. Kita bisa jadi pinter, bisa ngomong karena manusia. Iya. Kita punya gerak segala macem karena dihidupin. Iya, bener. Lah, Ya iya, kan, kalau kagak dihidupin apa kagak hidup. Selesai. Iya, Sampai bener. meninggalnya banget kita masih tetap butuh manusia. Benar. Tuh, Ya. Bar. Kapan kalau orang baik mah dia ampun si anu siapa anu meninggal, masya Allah. Dia memang dari dulu itu dia memang baik, Baik nggak minta banget. ampun, dia. Disebut ya. Ayo, baik lah, sampai makamnya nih, makam orang baik. Lah lain sama makam orang kagak semenggah, orang jahat. Makam orang baik mah pada umumnya nih ya, jangan hidupnya. Udah jadi makam, kalau perlu dikeramatin, dihargain, dipuja, dipuji, didoain. Dijarahin dah tuh ya. Wah, datang itu orang semua. baik tuh karena punya jasa. Entah tadinya dia pada kaitan yang hubungan baiknya itu apa pejuang, Iya. Ya. apa pejuang negara, apa pejuang agama. Wah, banyak Ada lebihnya deh ya. kelebihannya itu. Karena ulah dia yang baik akhirnya apa? Dari masih hidup sampai udah kagaknya masih dihargain Masih orang. baik, Benar, masih benar. diingat orang. Coba kalau kagak semenggah. Iya. Jangan hidupnya. Iya. Emang orang gedeg banget. Dianggap biang kerok, Iya. biang kusut, sampai meninggalnya. Iya. Kuburan siapa no? Anu, ih, Mukhtar. Bus. Ya, belum. Iya. Belum. Oh, iya. lah, Belum, dia masih itu ada. bocah kusut banget. Itu memang Orang kagak enggak dia memang mabuk, dari anu mabuk juga mulu, itu, mana dia nyolong mulu. Bisa kagak ada bagus bisa. Ya, udah pokoknya udah kagak lemah. Kagak boleh ada ini dia mah jangan pun rezeki halal. Yang haram mah juga kagak keduman sama dia. nih. Mana Jangan yang namanya manusia benci sama dia sampai setan gedeg. Gedeg sama dia. Mana koret. Ya, wah udah segala macem dah. Ujung-ujungannya apa? Ya kan si makam. Kalau perlu tuh orang bocah ngocol, Iya. ketemu bocah ngocol lagi. Eh, makamnya si Anu kan itu tadinya begini begini. Galak galak banget ya? Iya. Dulu dia boleh galak. Sekarang kita kencingin kuburannya. Gitu. Ada yang dendam begitu ya? Nah, iya, waktu masih hidupnya kan dia takut. Dia bocah. Iya. Bocah kan takut sama yang gede, mana galak, mana preman. Pokoknya galak dah. Ngancam Lu gitu dia. dia ancam, letak meninggal aja. Ayo kita keroyok nyok. Lah kagak bakal mampu. Lah padahal orang udah kagak ada, udah meninggal. Lah terus mau ngeroyok apanya? Kita kencingin rame-rame. Iya. Ya, ngocol juga ya. Lah, Tapi ini sebenarnya buat lu juga, Bar. Lah. Ya artinya Haji Mandra ngomong kan tujuannya baik, itu terutama kan di sini, di lu dulu dia Haji Mandra ngomongnya. Ini buat Cuma- semuanya, Bang, nasehat. Iya, omongannya buat semuanya, tapi kan di depan mata dia kan Bang Haji ada sabar doang. Udah ngapa jangan pada bekerah baik. Ini Bapak, dia baru diangkat jadi RT di baru RT di sombong. Lah kayak Didik. RT. Eh, ini lu pada mau kemari pada ngobrolin apa ini? Ini kan tadi di jalan juga kita ke tempat makan memang. Iya. Ingat-ingat dulu. Ingat-ingat dulu. Katanya emang kalau dulu kan katanya di Betawi nih banyak kagak bolehnya, makan ini nggak boleh, makan itu nggak boleh. Kalau kita tadi sabar ngomong begini, Waji, begini, kalau ikan banyak banget. Mau kita ngomongin masalah pantangan tuh yang namanya ikan, kadang-kadang ikan yang ada pantangan yang kagak boleh dimakan. Ikan. Emang bener itu? Ya sebenarnya mah itu mah ulah manusia. Ulah manusia. Iya, artinya pantangan yang dibuat sama dia, sama orang yang punya ketujuan. Ya contoh dah, contoh gitu. Contoh kecil. Kalau zaman sekarang sama zaman dulu mah beda kapan? Beda. Karena sekarang udah serba ada, Serba serba lebih. Dulu yang namanya ini juga buat orang yang kelas kita kali ya, yang adanya di Kelas yang pinggiran, pinggiran, yang hidupnya juga modalnya pas-pasan. Iya. Artinya beda sama orang yang adanya di kota yang merasa lebih hidupnya lebih mewah. Ini kan kita bicara orang-orang pinggiran dah. Dulu contoh gitu kayak mengapa sih Sabar suka gadoin ikan makan, makan ada ikannya tuh. Bocah kan ada yang dia resep makanan, entah itu ikan atau apa. Itu suka makannya dilebihin, yang ukurannya satu bisa dua atau tiga. Artinya dibuat dicemil. Gado. Makan udah kelar, tapi dia masih doyan sama ikan itu. Digado. Ngerasa enak digadoin. Iya. Nah itu diomelin Diomelin. sama orang tua. Jangan suka makan ikan. Kalau makan ikan sama nasi, kan tadi udah, Pak, makan ikan sama nasi. Iya. Iya. Karena ini masih makan, Masih ada. Dilarang. Bukannya ngelarangnya halus. Supaya bocah besok kagak begitu-gitu lagi. Iya, ngelar. Jangan suka makan ikan, gado ikan, ntar cacingan. Tuh. Iya, Bukan lu. larangannya iya. Ya, Iya, gitu, cacingan. Iya, cacingan. Iya, Ya. benar. Padahal bukan cacingan. Apaan? Itu lauk buat sore. Kalau lu gadoin ntar sore mau makan sama apa emang kagak lagi. Habis ya. Lah habis. Iya, benar. Tuh jangan dimakan. Pantesan kagak boleh begitu sih yang Lah, iya. diomelin. Jangan. Jangan makan. Jangan suka gadoin ikan. Jangan ikan. Iya. Lu jangan suka gadoin ikan. Nah iya, ikannya kapan yang tadi udah lu makan. Sekarang lu ambil lagi. Kalau lu kata jangan dimakan itu buat sore. Iya namanya bocah mah suka ngeyel. Iya namanya bocah ditakut-takutin. Tuh, jangan suka makan. Lu mau cacingan. Tuh. Lah bocah dikatain cacingan, lah takut. Iya. Lah kan cacingan kagak bagus-bagusnya. Iya, perut Mata gede, mana belek, perut buncit, pantat tepos. Iya. Bocah cacingan, Cacingan, mana iya. ingus meler. Nah, ini makan jorok amat tuh bocah ya. Lah emang dulu bocah begitu, penyakitnya kagak jauh dari cacingan. Iya. Lah iya ada aja itu bocah cacingan. Iya, Ya, makanya orang dulu mah dikasih oto. Iya. Lu kenal Oto? Kagak dah, Oto. Saya mah ingat. Oto bukan Ingat. Oto bukan pengacara. Itu yang diikat-ikat Yang di sini diikat leher. Jadi ada segitiga tuh Sini kemarin ke leher, nih. sini ke temari, Oto. Nyari ikat doang. Tahu itu dasar dari mana itu? Mulanya bagaimana? Ilo kan bocah cacingan. Ini belum ada yang tahu. Belum. Nah, ini kan nonton kan bukan orang tua aja, ini ada yang Pada umumnya bocah baru sekarang. Iya, Oto. Anggaplah anak sekarang. Justru yang kita obrolin ini buat anak-anak muda sekarang yang hampir kagak kenal, Enggak, Roman. yang nggak tahu. Artinya biar tahu kalau itu dulu pernah ada. Yang kita bahas, yang sekarang kita obrolin, dan itu dulu yang kita obrolin itu Itu dulu pernah ada, Emang ada, sekalipun iya memang bener. Sekarang udah nggak ada. Nggak ada emang. Sekarang udah nggak ada. Artinya kan kita lagi ngunjukin ini dulu pernah ada. Iya. Oh, pakai oto. Oto. Apa sih oto? Bro. Jadi segitiga bentuknya. Oh. Kalau kayak sekarang mirip-mirip kayak celemek. Yang buat masak. Iya, buat masak. Cuman Oh. kecil, segitiga. Kayak serbet kemarin ini. Ada talinya di sini iket, Iket. di sini. Sini diikat. Nggak pakai celana, nggak pakai baju tuh bocah pakai ituan aja. Iya. Jadi jangan supaya apa? Supaya nggak masuk angin. Masuk angin. Mungkin kalau sekarang hampir gantinya kayak kaos kutang gitu. Kira mau renang. Segini doang. Ya bocah mah gendut bae. Kagak ngaruh bisa itu oto. Ya Iya, bocah dulu mah rata-rata kan penyakitnya ileran, Iya. ngenetes aja dah Iya. sama Korek. ingus. Ingus lagi. Ingus mah ini sedot-sedot. Mending amat begitu tuh. Iya, belepetan kemarin. Nah itu bocah pipinya sampai bekerak. Iya. Nah, iya kan? Ya Allah. Ya itu bocah sehat kagak. Nah, gitu. jadi ngelapnya begini. Iya, orang begitu bocah sehat, padahal mainnya debu. Iya, bekerak. Iya, pada bekerak gitu. Lah itu pada jepat gitu ya. Ya lah. Emaknya nggak sempet sama anu. Iya. Sama jahit Jahit, celana-celana iya, bocahnya yang iya. pada sobek. Gitu. Bocah dulu mah kan celananya selangkangan mulu yang sobek. Asalnya masanya nongkrong perabotannya nyeplos. Ditambal dah tuh. Iya. Iya bocah dulu. Perabotannya. Ada aja tuh rata-rata. Ya emang mau modal pas-pasan. Nah, Nah, kembali ke masalah makanan, itu dulu kayak begitu. Nah, saya juga pernah ngalamin tuh. Ya, Mau makan nih. ya, Udah almarhum mas saya udah nyiapin nih. Iya. Udah siap semuanya lauk ada di meja. iya, Namanya kita bocah habis main. Iya. Lapar dong. iya, Kita pengen makan. iya. Udah megang piring, udah mau nyendok nasi, dibentak kita. Mm. Jangan makan dulu, bapak lu belum makan. Ntar lu belakangan. Mm-mm. Padahal perut kita udah lapar. Bang. Iya. Kita diomelin. Kata bapak lu belum makan, ntar lu belakangan lu. Mungkin orang tua. Iya, bapak dulu. Nah, kalau itu pantangan yang kaitannya dengan masalah etika. Etika itu mah. Nah, itu jadi pantangan lagi tuh buat orang dulu mah. Etika. Kenapa? Masa orang tua makan bekas diacak-acak bocah? Buat anaknya. Iya, bocah. Sekalipun itu anaknya. Lu Nggak boleh diacak-acak sama anak, tapi yang orang tua dulu kan gitu. Iya kan? Jadi balik lagi kalau itu masalah kaitan etika. Etika tuh ada. Bukan ditakut-takutin kayak ikan tadi. Iya. Itu mah cuma masalah etika. Oh. Nggak boleh bocah nduluin atau orang tua makan bekas bocah. Bekas bocah. Gitu. Jadi kalau bisa mah orang tua udah makan, udah segala macam, kalau mau bocah mau makan, makan. Makan dah. Gitu. Nah, balik lagi kembali ke masalah. Kan saya udah lapar. Salah sendiri lu. Kan gitu. Tadinya makan bocah, yang namanya bocah kadang-kadang suruh makan Entar-entar. mentang-mentang lagi main, lagi sedang asiknya dipanggil juga nggak buru-buru Nggak buru-buru nyautin, nyaut. nggak buru-buru nyamperin. Nah itu kembali itu mah urusannya etika. Itu Gitu, mah Bang. bukan masalah. Ada Anu lagi ya. pantangan yang lain. Yang, nah itu tuh makan apa? Jantung pisang. Nah, Jantung pisang. Nah, itu. Iya. Nah, itu jantung pisang kalau nggak salah saya juga pernah dengar itu. Itu katanya itu mah jatuhnya pantangan buat orang perempuan, bukan buat laki. Perempuan gimana? Ya maksudnya orang bikin jantung, makan jantung pisang nih. Hah. Perempuan mah jangan pakai makan jantung pisang. Yang cewek perawan jangan, nggak boleh. Tuh. Lah. Nggak bolehnya karena apa? Ya makanya. Nah kita jelasin. Dulu emang pernah ada itu tar. Jadi pantangan, nggak cuma lelaki, perempuan. Tadi lu taunya sampai perempuan, Perempuan ya? doang. Perempuan. Ah, lelaki juga nggak boleh. Perempuan kagak boleh makan jantung pisang. Iya. Ya kan, kembang pisang tuh yang Iya. lancip tuh. Iya. Iya. Itu dimasak. Itu kan enak tuh. Tergantung yang ngolah dah. Iya. Itu macam-macam. Pokoknya kalau yang ngolahnya bener itu enak banget. Iya. Ada yang diopor, ada yang dimasak santan apa segala macam. Pokoknya betul. enak dah tuh. Emang enak gitu. Jadi kalau sekarang banyak orang pada masak. Iya. Dulu gitu ya. Dulu itu buat perempuan yang bocah yang tadi lu bilang masih perawan kagak boleh. Iya. Semua buat Takutnya apa katanya? Ditakut-takutinnya. Nanti lu kalau jadi nganten biru. Iya, Nah. itu kan. Set kayak hulek. Bocah, lah kayak hulek. Ya, jadi itu bocah perempuan kagak boleh makan itu. Iya. Ditakut-takutin nanti kalau jadi nganten lo Muka lu biru. Lah coba itu. Lah iya lo ada nganten biru. Lah kan kagak boleh. Iya. Bocah takut. Iya. Nggak berani. Oh, Nah. gitu. Iya, saya Ah, kalau gitu boleh lelaki aja lah. Lelaki mau boleh? Nggak boleh juga. Ada juga Pak, laki juga. Boleh, nggak boleh. Hah? Jangan. Ngapa? Kayak anggaplah Sabar masih muda atau Masih muda, bocah, masih bujangan. Jangan. Nggak boleh. Nggak boleh. Nggak boleh. Kenapa nggak boleh? Ditakut-takutin lagi. Nanti lu jantungan. Pelanga. Plagak, plegeg, planga, Logo. logo. Kalau dipanggil kagak buru-buru, Nyaut. nyaut gitu, nengok. Iya. Respect nggak ada. Iya, nggak ada ya? Iya, bocah-bocah tenggengan. Iya. Oh, pelagak plegeg. Plagak, plegeg aja. Lah bocah iya plagak, plegeg aja tuh. Lah. Oh, laki juga begitu. Laki Iya, nggak jantungan. boleh. Bener, Bang. Jantungan. Jadi kalau jantungan sekarang kan penyakit jantung. Penyakit jantung. Bukan, kalau dulu jantungan itu bocah jadi kayak orang ya kayak nggak tapi ideng gitu. Jadi, Nggak tapi ideng. Ini boleh perjelas nggak tapi ideng ini. nggak tapi anu, nggak tapi respect. Oh iya. Bocah namanya kayak telmi gitu dah. Iya, begini. Telat mikir gitu. Gitu peladan. Berarti dua-duanya sama, ada pantangan, Gilunga, Bar. gilunge, Kalau jantung mah. Nah, tapi itu bener apa? Nah, sebenarnya mah itu bohong. Makan. Hah? Balik lagi bohong lagi itu. Bohong. Si orang tua bohongin bocah. Saking ditakut-takutin doang Karena jadi ya? ditakut-takutin, kenapa lu kagak boleh? Lu kagak boleh. Lu makan gigi lu masih pada utuh. Heeh. Batu kerikil lu gigit masih Masih mempan bisa. kasarnya gitu ya. Hmm. Makan sukro mempan. Nah, Iya. Makan keripik masih Kuat. kuat. Ya kan? Tulang muda diolah sampai enak banget garing-garing. Anggaplah apa itu kuping kebo apa kuping kambing lu gigit, tulang mudanya masih Masih bisa. bisa. Nah, kalau yang tua kan gitu. Makan ini udah nggak kuat, makan ini keras udah nggak kuat. Iya. Sampai makanan yang gua doyan, yang gua kuat aja lu mau makan juga gua kebagian apa? Oh gitu. Kan gitu. Iya. Karena apa? Jantung pisang udahnya enak, Enak, empuk. empuk. Udahnya empuk, Oh. sedep diolah, Iya. tulangnya kagak. Kagak. Lah lo kan jantung pisang ada tulangnya, Iya, kan bener. kagak. Iya, bener. Tuh, makanya ini mah makanan gua ya, Iya. supaya enggak jangan sampai si orang tua diacak-acak bocah. Iya. Enggak keduman bocah kan kalau jangan, ini buat baba aja, nangis, Nangis ya. nangis. Iya. Ya bocah. Jadi nggak digomelin. Lah iya. Nah emang apa sih minta dikit ah? Enggak boleh juga. Iya. Kan gitu. Udah gua takut-takutin aja lu ya. Nah bocah takut. Bener. Kagak pengen nyolek itu. Lah dibagi juga ogah. Jantungan. Iya. Ini ngapa lu kagak makan di jantung? Enggak. Jantungan. Ntar gua jantungan. Jantungan. Terus Lah, ada lagi ngapa itu perempuan. perempuan ngapa? Ntar gua jadi nganten biru. Iya. Lah itu makanya. Iya. Tuh. Iya. Gua selidik punya selidik ujung-ujungannya cuman orang tua jangan ampe makanan yang dia doyan, yang dia kuat, kuat. nggak kebagian Iya, sama anak. sama anak. Oh, gitu. Ya kan orang tua dulu kan begitu. Udah miskin anak banyak. Ya, Ya kan disebut miskinnya ya. ya iya. Iya. Udahnya miskin anak banyak. Yang satu kagak kebagian ini, yang satu kagak kebagian ini. Iya. Supaya bocah itu pada kebagian. Nah, ya. Nah, lu makanan yang kuat-kuat dah Buat tuh. aja deh tuh lu. Yang lu mampu masih kan lu mah giginya ada. Jangan ngapa makanan gua. Iya. Nah, kira-kira bukannya karena biru. Karena jantung pisang warnanya biru ya. Ungu, ungu. Iya, tapi herannya orang dulu itu anak itu percaya baik. Ah, iya. Kan yang ngomong orang tuanya. Orang tua. Iya. Kecuali ngomong tetangga kali. Ya kan? Kan yang ngomong orang tua. Lah orang tua juga nyampeinnya romanya iya banget gitu. Takut emang, Bang. Lah si Takut. orang tua juga dulu emaknya dia pesan ke dia sama. Sama gitu juga ya. Sama. Dia juga kenapa berani ngomong begitu? Bukan Good. mengada-ada karena memangnya bisa-bisa dia. Emang gue juga dulu gitu. Gue dulu takut-takutin begitu juga. Tapi nggak diceritain ya. Iya. Lah, kagak, dia juga kan ngerasa bener ngomong begitu. Iya. Buat elu yang masih bocah, Iya. nggak boleh. Nanti Mm-mm. kalau udah kayak umur gua baru boleh. Baru boleh. Nah, kalau umurnya tuh bocah sama kayak dia. Lah, kalau kagak sampai mati kagak ngerasain jantung pisang dia. Iya. Tuh. Nah, apa saya nih ngerasain Eh. nggak boleh makan ikan lele Nah, sama emak saya dulu. iya. Jangan jangan makan itu loh, lo mah nggak boleh. Iya. Nah, saya ngeliat bapak saya apa anu banget makan ikan lele apa anu. Emang enak betul. Enak banget gitu. Tapi saya kagak boleh. Iya. Makanya sampai sekarang saya bawa belum pernah makan ikan lele. Itu Itu mah benar itu mah. Karena bapak lu udah kagak kan? Kagak. Mak lu udah nggak ada kan? Nggak ada. Lu puas-puasin lo di empang gua, lu makan semuanya. Banyak. Dari matang sampai mentah lu makan. Jadi, ilok mentah mah kagak, Bang, ilok sampai mentah. Artinya apa? Ya itu tadi, balik lagi kembali ke masalah larangan. Jangan apa lu makan apa nih doyanan baba lu. Lu makan yang lain juga masih bisa doyan. Baba lu mah pengennya makan ini aja. Iya. Tuh, situ larinya mah. Terus Cuman sisit juga. Kalau bocah dulu kan kalau dibilangin sama orang tua ini nggak boleh. Iya, Patuh. patuh. Taat tuh, nurut. Taatnya Nurut. Taat orang ya, Mas. tua dulu. Makanya rata-rata, maaf ya. Orang dulu dibanding sama orang sekarang. Iya deh. Kalau pinter, pinter orang sekarang. Sekarang. Mau apa kek tentang teknologi, wawasan, Benar. Ngomong udah. Pergaulan, apalagi omongan. Wah, hebat. Pendidikan ya. Dari mulai orang kampung, apalagi orang kota. Kalau ngomong rumahnya zaman sekarang nih, udah bepinter-pinter, bekelit. Ada yang ilmu ngeles, ada yang ilmu bully, ada yang ilmu udah segala macam ada ya, zaman iya, sekarang. Iya, sekarang mah. Lengkap. Dibanding orang dulu yang ngomongnya jarang, pendidikannya rendah, kan gitu. Tapi apa bedanya orang dulu sama sekarang? Orang dulu manjur, ya. Jangan yang disebutnya orang tuanya bener-bener jadi panutan yang hubungannya sama, anggaplah bahasanya sesepuh, Sesepuh, iya. apa itu kepala kampung dan lain sebagainya. Udah pasti punya kebisaan banyak dah tuh. Manjur dah. Manjur dah pokoknya. Iya. Ini mah anggap aja nenek-nenek yang dianggap kagak ada apa-apanya dah. Yang kadang-kadang kalau kita lihat, Mas, zaman sekarang yang pada nongkrong, yang hina dan kagak tega kita ngeliatnya di panti jompo dah. Di jompo. Lah, dulu mah yang begitu-begitu ada di kampung dan manjur. Manjur emang masih dibutuhin itu. Iya. Dibutuhin, "Ma, anak saya sumeng." Iya, benar. Ya. Iya, benar. "Ma, ini anak saya nangis mulu dari aduh baik." Mana enggak keluar. Bocah. Itu anak saya mau nangis. Terus bagaimana nangis? Enggak keluar air mata. Bisa nangis mah nangis mah suaranya Iya, keluar. dari Air semalam nangis kagak berhenti-berhenti. Air matanya enggak ada. Air matanya kagak ada, Mak. Bagaimana, mau tolong lihat? Ini paling di pojokan no, yang di air ini. Tenang aja, Neng. Nyang, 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 nyang. Puh, puh. Ya, baik. Lah, bocah itu dadak be. Itu dadak be bocah cengengesan. Bener, bener. Cengengesan. Bener. Saya ngalamin. Ya, baik. Lah, ini kenyang banget semur. Iya, benar. Saya sakit apa be kagak pernah dibawa ke dokter. Kagak kenal dokter pisan dia mah. Iya. Sakit apa be? Bisul ke apa kagak? Apa penyakit kagak punya duit masih disembur juga dia mah. Iya. Ya apa ke situ-situ. Kagak emang. Jadi digendong sama uak saya, digendong. Ini bocah saya panas tuh, bawa ke sono. Katanya, dibawa ke sono aja. Itu bocah Wairi. Baik. Namanya Wairi kampung saya itu. Iya. Sembur deh ya. Disembur. Yang sakit mah pala. Kadang-kadang perut. Ini mangat dong. Kata itu depannya mah siapa ya? Tuh, itu ludahnya masuk ke mulut saya. Terus Nenek-nenek. Iya, ada Nenek. nenek juga. Iya. Sembuh tapi ya. Sembuh. Iya. Bener. Apa sugesti, Iya, tahu dah. apa-apa intinya Iya. ada hasilnya. Hancur. Ketimbang kalau kita banding zaman sekarang orang, masya Allah, luar biasa ngomongnya. Oh iya, bener. Masya Allah, udah kadang-kadang yang dulu kagak kepikir, sekarang ada. Ada sekarang mah. Yang dulu orang kagak berani, sekarang berani. Berani. Yang dulu pakai backing nama apa segala, kalau perlu Tuhan dibawa-bawa. Demi meyakinkan omongan dia. Udah segala tipu muslihat yang kira-kira dulu nih jin aja kagak berani pakai akal itu, sekarang udah dilakonin sama manusia. Yang dulu jin aja takut. Ogah, gue takut kalau nyebut itu mah, apalagi ngomong begitu, apalagi punya perilaku kayak begitu. Dulu mah gue nggak berani dah. Jin, jin kagak berani. Jin dulu. Sekarang manusia, yang namanya manusia masih berani. Tuh, saking kupinternya dia. Komputernya iya. Wah, udah segala macam. Tapi bicara masalah manjur, lah coba dah. Alah. Coba paling ujung-ujungnya lu kenal dokter dah. Iya. Di zaman dulu, kalau zaman sekarang ya dokter di mana aja banyak. Lah, kalau dulu nyari dokter paling hebat bat mantri. Mantri yang bawa tas. Iya, mantri di kampung. Di kampung. Yang keliling. si mantri juga terus terang aja. Emang lu kata di banyak kan dibayar sama duit. Kayak sebenarnya sabar sakit anaknya. Lah, ngapa dia kan kagak punya duit. Nggak punya duit. Lah, yang ada pisang. Baru Baru setengah tua lah, punggel aja dia. Iya. Buat bayaran anu tadi. Iya. Mau tuh mantri. Ah, iya. Nah, mantri tuh jasanya si mantri dulu. Apa yang disuntik, Mbak? Ya, asa lu mau sakit apa pak kayak disuntik aja dah. Iya. Ya gua perhatiin obatnya, perlahan ngambilnya itu juga. Gua ngalamin. Gua datang bertiga. Nah, iya. Gitu. Udin Jegod, Mas Sarmilih, bapak nyerita. Sakitnya beda nih. Beda sakitnya. Kalau nggak salah gua meriang, dia sakit gigi. Ono sakit apa, buang-buang air. Tiga, berarti kan tiga warna tuh. Tiga penyakit tuh. Datenglah. Mangap di center. Nah, pakai baterai. Mending baterai dokter kayak sekarang yang kecil. Kagak, dulu mah mending baterai gede. Yang Buat ngeplak kepala. Yang putih. Iya. Oh, gede ya. Mangap. Nah. Dirogoh, gue lihat orang topresnya dua biji gede-gede banget. Yang satu warnanya pink, yang satu warnanya hijau. Oh, warna obat itu ya? Iya. Oh. Itu tuh. Ya. Gue memang lagi meriang, diam aja dikasih itu. Meriang sempat-sempat yang lihat orang ngambil obat. Ya kapan yang di depan kita? Oh iya. Terus. Mendingan itu mending mantrinya bagaimana dananya mana pakai kaos kutang mas rebet. Iya. Iya pakai kaos kutang. Saya tahu itu dia. Iya, gue daerah Halim. Iya. Comot tuh, dikasih tuh obat. Minum ya, iya keluar deh gitu. Gitu gua anu tuh bang, gua bergeser bilang. Bapak nyerita masuk. Iya. Ngapa? Gigi, mangap. Nah. Udah gua lihat, lah toplesnya sama sama gua. Iya. Obat. Toplesnya. Iya. Obatnya itu juga. Sesendok isinya ada 6 apa berapa gitu. Iya. 6, ini 6 gitu. Lah, kok sama? Sama. Udah biarin dah. Emang sama-sama anu kali. Karena sakit gigi juga kan Meriang, bisa meriangin. meriang juga, Sama iya. dah. Tebak-tebak. Nah, no, Udin Jegod. Udin Jegod lagi buang-buang air. Buang-buang air. Iya. Ya namanya orang buang-buang air. Iya. Udah. Mangap, mangap lagi. Suruh mangap lu. Nah, senter. Nah, aku lihat lah, obatnya sama itu juga. Lah ini sakit apa baik obatnya itu? Apa bocah kecil masuk. Iya. Obatnya itu juga. Obat itu juga digerus, Iya, digerus. diulek, Bentuknya jadi dia kan jadi kayak puyer. Puyer ya. Iya. Kan itu obatnya aku lihat. Ini obat apa sih itu? Tapi lucunya baik. Sembuh. Iya. Iya. Sembuh. Kalau kita ukuran protes mah protes. Lah bagaimana sih buang-buang air sama yang sakit gigi? Obat itu juga. Lama meriang sampai ke bocah itu juga. Lah jadi bagaimana urusannya sih zaman itu? Baik. Iya benar. Nah kembali ke masalah makanan itu baru sampai tadi 2 ya? Baru 2. Jantung pisang. Pisang. Sama. Sama tadi ada lele juga nggak boleh. Lele segala macam. Nah dulu ada, kalau sekarang nyebutnya orang otak-otak. Bukan otak. Apa ya? Kalau otak ya otak kali ya. Iya, yang Bukan otak-otak. Kalau otak-otak mah yang dibungkus Bungkus, campur. iya. Hah? Ini otak, ini otak. Otak. Nggak boleh. Pokoknya yang muda-muda nggak boleh. Gua ngerasain dilarang habis itu. Oh iya kalau Oh, polo, otak, polo. iya, polo, Oh, iya. polo. Polo bahasa kita mah. Kan kadang-kadang kambing, Oh, iya. kebo suka ada otaknya tuh. Iya. Yang suka di daun. Di apa juga itu banyak itu suka di apa soto kaki. Ada, Itu ada. banyak itu. Kan yang suka dibungkus sama daun pisang. Daun pisang, iya. Kan enak banget empuk itu. Dulu dilarang emang dulu itu. Dulu dilarang, dilarang. dilarang bener. Kagak boleh. Otak, iya. Buat lu yang muda ini dulu di Betawi orang tuanya kayak begitu. Artinya pernah ada ucapan yang kayak begitu tadi. Iya. Satu contoh kayak gitu tadi. Nggak boleh makan otak. Nggak boleh makan otak bener. Kenapa? Karena yang namanya otak balik lagi kayak begitu tadi. Itu makanan buat orang yang udah kagak punya Udah gigi. kagak punya. Bener kalau sasarannya ke situ. Oh, cuman yang membuat punya gigi. Lah iya, apa alasannya? Jangan makan otak yang Iya. bocah. Ngapa emang? Nanti masih muda Udah udah ubanan. Oh. Bener itu. Tuh, bener ya? Bener. Bener ada ucapan itu. Ada. Artinya bukan bener kalau makan otak Ada. jadi ubanan, kagak bukan. Bener ada ucapan seperti itu. Itu makan apa itu, Pak? Oh, Otak. makan gue ini Iya, mah nggak otak boleh, ini nggak mah. Jangan lu mah, jangan lu mah. Jangan lu mah, jangan makan ini mah buat oh, khusus orang tua ini mah. Heeh. Oh, gitu ya. Gitu udah. Dia nggak berani ngelawan lagi. Nah, Begitu tanya, emang apa itu Mbak kalau kita makan itu? Jangan, lu mau ketemu mudah-mudahan ntar ubanan. Tuh. Wah, kagak dah. Gitu. Bener. Itu, Bang. Iya. Yang namanya tempat begitu dulu. Makan di Sompo. Ya, nggak boleh tuh. Nggak boleh. Nggak boleh. Jadi pegang Makan begini. Siompo. Udahnya piringnya dikit, makanannya pas-pasan. Kalau tuh bocah kan tangannya kecil, piring gede, disompok begitu, ngapa terbalik, ujung-ujungnya kagak makan. Nggak makan ya. Menyendok lagi jatah saudaranya yang lain, Iya. kagak disendok lagi, disendokin lagi. Lah bocah kagak jadi makan. Iya. Mana piring udah lagi langka, harganya mahal, piring emaknya pas-pasan, pecah lagi. Oh iya. Makanya nggak boleh disompok. Oh, Gitu. Itu mah sebenarnya ujung-ujungannya cuman balik lagi ke etika lagi. Etika lagi. Nah, jadi itu obrolan yang sekarang kita obrolin ini yang dulu pernah kita ngerasain. Ngerasain, iya. Yang dulu pada ada. Bener. Ada bener, kalau pola mah bener emang kita sampai sempat nanya sama orang tua. Iya. Jangan Tapi ini ini mah. obrolan emang seru, Seru, ya? luar biasa. Heeh. Tapi Bang Mandra, Ya. ini berhubung obrolannya masih ada yang panjang lagi. Iya. Mungkin kita lanjut lagi nanti ya. Oke. Iya. Lanjut lagi. Iya. Iya. Sampai pokoknya ketemu lagi, kita lanjut lagi dengan obrolan tentang masyarakat Betawi zaman dahulu. Iya. Kita pamit dulu, kita lanjut lagi, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Waalaikumsalam.